saging, avocado, nakas, daing, tuyo, pusit, ini duro, walot, pusit, banana chips, tapukan, baog, sapsap, pinasugbo, tsaka ito, macaron, tsaka yung adobong manok, Kobe, nakadating sa Singapore. Ang manok mo, namit ba po daw bago gyapon raha, dapog na, hindi siya nasira, hamot-hamot, nabagong raha. Sarap. Ayan, thank you for the love from Patnongon. Ang dami kong saging, bigay din ni Alma. Thank you sa pagbitbit. Dimple, salamat. Ayan.